along tanglo, lapen ke ako laso along cheparjandun alangliphan chinilo ke. Hai. Kardom don marli, pini abang ke nanglitum aphan paklang ponji la. Puja ahut abang, laso ahut abang ke la ilitum Karbi cultural mate Karbi ajutang la ilitum non kopi pisi ladak kisik kedang ketangtang ma mate la tarik 2 angbong pen kechengji labangso jutang aklam along kopipi asonsi ladak Karbi pen angbong pen mane kasonse ahormu kopi ang pensi paklang pon ma koson ahormu ma, lasi labangso aphuthak sitame nangthekdun long pon atum kadokave sitame lapen ke ilitum Karbi alam arjan kodaksi paklang ma lapen kopunatsi ilitum kelangdun longji ma, bang ko-an ta amo jangji ma, labangso aphuthak sitame nangpaklang pon-ikpo. Lap non apor abang ke 17 anlo jo, lasi laso angbong pen nangtum aphan pini abang paklang ponjutpo, lasi kecheng kejut kedo-an ason ta nangtum nangthek longpo don marli, lasi pini abang ke interesting hoipo, lapen ke nangtum kechesik kechedang ketangtang korte ingjir atum sitame nangtum nanglangdun iknon lapen ning cheparong rapet nang, lapen neli sitame haladaksi dodun-ikpo, lasi chetong-ik rapet nang, lasi kadokave akorte ingjir do-an aphan sitame pachinilo, lasi jutang kardom, kardom de don marli, nanglang bom don marli, kebarlo jo neli hem kejut kedo-an ason ta nangtum nangthek long-ikpo, lapen ke la neli gari lo, lapen neli dam-ikpo. Ave kejang kebi. Tonenlo. Lasi don marli tangte nanglang bom non, non ladak pen abang neli hadak adim aklong an pali phitpo. Athema apor komsom pinang apor lasi helo ke kali seta la hadak pen neli paklang pon-ik. Don marli neli adim aklong abang nangliatlo. Ladak henlo la lam arjan paklangji adim abang lo. Lapu pen vang pulo tangte la Kangthilangso pu kate thangklong labangso kedam a-road lo. Lasi nanglitum aphan paklang ponlo, lapen ladak henlo cinema hall abang ke. Kadokave pusitame nangtum nanghumri iknon, ladak bai ta marut iklo, lapen ke ladak abang ke lam arjan paklangji adim iklo. Kadokave akorte ingjir pusitame ladak le nanghumri iknon, lapen ke hopu bojar arlo pen ilitum kevang lapu Kangthilangso kevang a-road na hedi, lapu abang le nangtum vang iknon kadokave sitame. Ladak along ta kulat doji, lapen ke hula dak ta kulat dolo. Lasonsi nangtum aphan paklang pon bompo, ladak non dak paklangdet pen lo patangte nangtum aphan hadak jutang aklam along sitame paklang pon-ikpo. Lasi kadokave tangte don marli non ke hadak jutang aklam along lipai nangtum aphan paklang ponpo, asap sovet pusitame nanglangdun bom non, lasi hadak adim aklong abang nangtum aphan paklang ponpo don marli. Irui pen kecho ahithi ladak non akimi lo, labang sita jo don marli paklang ponlo kadokave aphan sitame. La irui pen kecho labangso ahithi along lo. La irui along kecho ahithi along neli vang bom ahut pen alanglitum aphan sitame jo. Bolero uncle alanglitum lo, alanglitum aphan sitame chetong. Pu jo alangli. Jo, actor Sango Banda alangliphan chetong kanglo, lapen ke uncle laso along cheparjandun alangliphan chinilo ke. Jo, don marli. Kadokave sitame labangso a-video sitame nangtum support dun, lapen ke ilitum kelangdun kenangsot lo. Ilitum Karbi alam arjan lo lahai sitame ladak do-etlo, alanglitum pini sitame isi a-video alanglitum ke-release ji do, laso a-video nangtum mo thek long-ikpo kadokave pusitame. Lasi humri dam iknon. Norak Sarpo Studio labangso a-video along nangtum humri dam iknon, kadokave aphan sitame paklang ponlo don marli. Ya, don marli. Non abang ke jutang aklam along nangtum aphan paklang ponpo. Don marli, non abang ke la jutang aklam along nangle kaikai lo, jo ladak main road ari hi dolo, neli ara hi dolo, hadak abang la jutang aklam lo. Kadokave akorte ingjir aphan sitame neli ahin pen tame chiningri dolo, ladak jutang aklam kevang along jasemet tovar abang thek-o, lasi kadokave sitame kedo kethak bai ilitum kechere kenangsot, lapen non malom abang ke phangkhodong pu labangso alam tame kechethang dolo. Lasi kadokave akorte ingjir pusitame ilitum kechere kenangsot lo, lapen ke kadokave aphan sitame ilitum pachethang-ik nangpo. Kedo kethak ta ilitum cherok tok pen iniji aphan ipran chebosai-ik nangji. Lapen ke neli hala jutang aklam along pale dam-ikpo, parnisi abang ke neli klardak pen pachini-ik thedet, athema kopi apot pulo tangte la jutang aklam abang hedi kekim kerang abang tangte chetlang. Lasi non abang ke kekim kerang tame tanglap lo. Lasi non abang ke adung pensi neli paklang ponpo don marli. Don ri along neli nanglang lo jo. Labang ke a-banner iklo. Kadokave aphan ta paklang ponlo jo. Lasi kecheng pen kejut pini abang ke nanglangdun-ik thor non. La jo ladak paklang-ik ponlo la sitame. Lapen abang ke lapu anar abang ke la main gate pulo labang ke. Jo. Nanglitum kecheng pon-ikji ke laso arni pensi ilitum cheng pon-ikpo, lapen ke jo nanglitum aphan paklang ponlo, labang lahai luhui abang ke nanglitum chini-iklo kadokave sitame. Ladak abang ke hemtap labangso a-model si penang abang ke bonai ponlo, lapen lapu anar abang ke chong nok dolo, lapen langsong nanglitum aphan paklang ponlo jo. Jo, pipi ma labangso ahormu nanglitum comment section along nangthan-iknon, ason ta dukpik mati jo. Non abang neli hula arlo la stage along abang nangpaklang pon-ikpo. Pipi si kedo ma. Ma don ri pen neli arlo nanglut-iklo, la kopisi arlo kedo ma, nangtum aphan paklang pon thoi po lapen ke kecheng me kejut nangtum nanglangdun-iknon. La adung kopisi la neli theklong an ason kachini an ason ma paklang ponpo. Lahai henlo labang ke ambi pathuji adim abang iklo. kadokave akorte ingjir pu ta ladak lo kechepate junji ning aning kehang abangphu bangphi atum pu ta daksi langpon ik longpo. Lapen lapu anat abangke kulat. Pi akulat lo ni ladak ke? Anke? Kalang ma? Oh, thik lo. Kadokave pu ta mena humri iknon, alanglitum ladak kulat kimbomlo. Vuti lapen ke alanglitum kebi ponji abangke vuti, bara lapen ke phak-ok lahai hui ta do-ikpo ke dei. Oh. Oi, ta ta. Tangte don marli paklang pon bompo, lapu ta kulat side lo, lapu anat abangke kulat side lo. Kadokave pu ta me la ilitum la donri along la jasemet ke kelun kekan hongjai pen pu arem anat ilitum kadokave ta mena humri iknon lapen ladak abangke committee la ilitum hedi convener do alanglitum abang ladak abang mane adim iklo labangke. Kopine kenangsot ladaksi longpon ik lappo. Lapen komane atum ketikuk dokok pu ta me ladaksi. Lapen abangke isi adung neli paklang abangke tanglaplo jo. Angsong anta kim ranglaplo. Panisi neli kevang abangke tang ik-et elang mati. Non abangke la jasemet state pi along la ilitum ketheklong ta ladak henlo. Non ilitum dak pensi lang ikpo kadokave sita. Lapen ladak abangke ilitum ketheklongji a-state abang lo. Lasi kadokave aphan sitame ilitum neli ahin pen tame choningrilo, kadokave ta nangcherap nangchetudun non lapen ke kedo-an ason ke nangtum thekpon ik longpo. Lasi don marli ladak lo adim aklong abangke. Tangte don marli nanglangdun bom non. Alanglitum abangke Den Arong pen kechepate dunji a-ingjir atum side lo. Jo. Jo, alanglitum jo paklang male jo. Ha. Kadokave sitame support dunnang kadokave sitame. Jo, alanglitum melo dei, kadokave aphan paklang ponlo. Alanglitum kekan ta langmepik, pik jal ji tame vik vik si lang jo. Jo, alanglitum melo jo. Dopik la ili phi side lo, kekan ta kekan dok lang jo non ta jo. Jo ho, ili phi side lo jo, kadokave aphan ta jo paklang ponlo jo. Jo. Kekan langmepikpik, lasi cherap chetudun nang ilitum kadokave sitame jo. Akorte ingjir kadokave la ilitum Karbi Anglong arat don tame lang nang, cherap dun nang, chetudun nang, don marli adei ho. Don marli non abangke jo la direct kekan ahongjai along dolo arlo abang, dak do-etlo jo. Kadokave aphan ta jo. Pu bongsomar atum la do-etlo la, pu ta jo, kadokave ta theklongpo. Lapen ke jo lapu anat abangke la jasemet kelun kekan kelangji labangso adim abang lo, hu la-an abangke jo. Jo, arlo an ke paklang ponlo jo, pu masi jo, turiri turbongbong jo, langmepiklo don marli. Kadokave pu sitame nanglitum alir alon lapen ke ahirjume nangtum tame nangpidun ik nangpo, akemai ilitum Karbi ejutanglo lake. Kadokave pu sita la non Arnam aso labangso apuja ahut abang hedi ilitum kadokave ta ladak si ilitum Karbi atum abangke alir alon chepidun ik nangpo don marli, lasi jo paklang ponlo dei don marli. Non abang la sot recho pu paklang ta dolang, nangtum paklang pon bompo. Pu punat sot recho pu kekim do jo. Kekim non mane bonai pon bom lang. Lasi kadokave pu ta hadak abang tame nangpaklang ponpo don marli. Ring rang anlo jo, alanglitum henlo ladak la state kebonai labangso kekim pon abangphu atum lo alanglitum abangke. La jo, kadokave ta palangme doplo penang kan isi ta jo. Langme vik vik lo jo. Solo, salim langme vik lo ma? Langme vik lo dei. Ta, ta, ta. Jo alanglitum abangke jo, la non ta klem pon bom lang, tangte chet lang, la kekim kerang pon lok lang jo. Alanglitum non klem bomlo, la ne-ong sar lo lapen lapu anat abangke alanglitum klem ra ra jirpo jirpi side lo sop ta. Jo labang ai side lo don marli jo, paklang pon bomlo jo. Jasemet arni atum ke jo lon aphan kekrong lok lok lo non si. Adim abang dak ke lo la Den Arong pathu aklam along. Don marli hadak abangke sot recho labangso akumlin lapen ke adim lo, kadokave akorte ingjir atum pu ta ladak abang nanghumri non lapen jasemet lapu anat abang kulat side lo jo. Lapu anat abang kulat side lo, paklang ponlo jo kadokave aphan tame. Rak Sarpo studio alanglitum film, alanglitum abang ready jutang laso advertise kechipiji alanglitum acting bom jo, don marli jo. Paklang po jo, don marli jo. Atum mana paklang po don marli, nanglang bom ta. Alangli Sonsi Terang lapen ke alangli hula non akimi vlog channel dolo alanglitum sitame. Non ladak alanglitum shooting pen an non dak la pathu aklam along. Alanglitum dak mane advertisement chipi ponpo athe ilitum jutang kachinghon aphan ajoine ilitum ko-an ne ladak Karbi akhei atum ilitum kacherap chetudunji aphan. Lasi ladak alanglitum advertisement chipilo don marli. Actor actress ai delo jo don marli. nangkachinghon arat. Non kevangji Thengthongkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Yo, la mohila group lo yo, don marli yo. Yo, mohila group yo. Yo, dak si dolaplo kadokave ta yo. Don marli yo, kadokave ta dolaplo yo. Hello, don marli, non abang ke jo, alanglitum tame jutang kachinghon labangso jutang amen pen alanglitum ning kangsam. Lasi non shooting bomlo la jitu jutang amen pen alanglitum tame advertisement kachipi pon, labangso alanglitum tame non acting pon bomlo. Kadokave pusitame support dunnon don marli, lapen ke ilitum Karbi akhei do-an pen tame ilitum che-support dun kenangsot lo don marli. Kadokave aphan sitame la-an si hirjume pidun nang lapen ke alanglitum la-an si pachethang thek po alanglitum aphan tame choro palo. Don marli. Ini shooting cheng bomlo yo. Vlogger side lo alanglitum banghini sitame lapen shooting lo shooting pon bom ya. Kecharli lo. Yo, kadokave aphan ta paklang bomlo. Kecharli lang, kecharli lang. Thai ke ulo alanglitum ke talent ta dolo. Neli ani sose alanglitum ke talent dotang mati. Shooting pon bom. Mari paklang bomlo, alanglitum shooting pon bomlo. Non abang ako adung pen neli paklang bomlo don marli. Oh no. Pajutsi lo yo don marli yo, shooting ma pajutsi lo yo. Non abang yo. Marli tangte non abang ke neli ta hem pangdun ni lapen jutje tik ilitum chetong ikvel nang lapen ke ladak kadokave sitame nangchetongdunpo lapen ke ilitum do-an sitame cherap chetongdun nang lasi vlogs bai dak pajut kangpo don marli. Anke neli ta jo apor do-iklo, hem dam-ikpo, lasi don marli tangte mo next chetongdun nang de don marli. Bye bye.